Namhlanje siseBhongweni. IBhongweni leyo iseNdevana phantsi koWard 49. Le project igama layo kuthiwa ngu-Environmental and Natural Resource Development Group. Ifocus yethu kakhulu ikwi-victims ze-drug kunye notywala. Ulutsha lethu kakhulu aluphangeli. Bathi bangaphangeli ke bangene ngamandla kwinto ye-drug abuse. Ngoku okwethu kukubona into kokubana izinga lendlala liphakamile apha kule area esihlala kuyo kuthiwa iBhongweni. Senza ngako konke ke ngoku esinako siyile group okokubana siqokelele abantu abatsha kunye nabo sithi zii-victims ze-drugs ngoba ke ayina-age. Babe bayifumene into esiwa phantsi kwempumlo nokuba iimeko zotywala okanye ze-drugs zingakanani na. Because abanye abantu basuka ezindlini zabo bayothi bhakagqa kwezi zinto kanti benziwa kukubana indlala ibhokile emakhaya. Ngoku sizama na into kokubana sithobe elo zinga lendlala. Kangangoba uba ngaba besinakho bekumele uba sipheka iveki yonke i-5 days. Kodwa sikwazi upheka i-5 days because asithathi ntweni thina kuqala. Bonke aba bantu basebenza apha bayavolontiya. Yile nto simi kule ndawo sicela isapoti kuye nabani na onakho ukusapota le organization ukwenzela into kokubana iphuhlise iindawo zethu kunye nezo zesingqongileyo ngoba le ndlala ikho kwindawo yonke. Okulandelayo le organization ayijonganga loo nto kuphela i-substance abuse. Sijongene nako konke oko kusingqongileyo. Sithetha ngamanzi, sithetha ngokuvalwa kweendonga phaa emadlelweni kwicala lika-agriculture. Sithetha ngokucoca umlambo wethu lo esinawo apha as our heritage site because umlambo kuthi ububomu because sithetha ngamanzi efuneke siwakhusele. Ndiyabulisa bethuna. Umuntu othethayo apha nguXolelwa Sibonzi okule project yabamama. Singomama apha siye sahlala apha. Sabona ilali izinga labantu abatshayayo nabantwana ubona umuntu akho umuntu kokwabo akukho bazali. Sahlala singomama sele project sathi hayi mani make siphekeni. Qha ke sizawupheka njani singasebenzi singathini. Kwafumanisa uba sizawuthatha kwipokotho zethu ezindlini zethu. Siyenzile ke yayimpumelelo. Sibulela uThixo ke ngayo ke ngoba kaloku besingayazi bizabankulu kangaka besisenza thina into encinci. NganguThixo angasandisela kubekho nomsamari olungileyo oyibonayo lento ozakwazi nokwafake isandla kule nto siyenzayo. Asiphangeli siyavolontiya ngonyaka wesithathu lo siyavolontiya. Sichola apha elalini amanapukeni onke lana ikwazi inkomo zingatyi amanapukeni zife. Sichola kube clean sigawule naphanga kwindawo abahayikha kuzo abantu for izigebenga zingahlali khona. Siyayikhulisa ke ngelo hlobo ke sesifaka nale soup kitchen ke ngoku senzele uba abantu batye bahluthi. Siyabulela ma Nkosi. Molweni ndinguPhumela Bhota ndihlala apha eBhongweni. Sibulela le mini yanamhlanje esiyenzelwe ngoomama ukuthi bazosenzela i-soup kitchen but ke basaqala siyacela ke uThixo abapha amandla baqhubekeke phambili ngoba inkulu into abasenzele yona nokwehlisa ulwaphulo mthetho kwaba bafana batshayayo. Siyambulela uThixo ngaba mama. Inkosi.